Meunyoe gohlom ék neupeunuhi lhée boh faktor, nyan bék neupeubos-bos droe Teungku. Ha? Iteumeung plueng ureuëng rumoh. Ha? Iteumeung cok lé gob. Idroen ka rhoh neupeubos-bos droe. I rumoh hana lé kai peuplueng lé gob. Ibarat jih peuplueng bangang. Ha? Tetapi apabila ka ék neupeunuhi lhée boh faktor tersebut, nyan hana masalah. Ibarat jih ka lagée layang meuteumeung angén ateueh, hana gleb-gleb lé. Tetapi meunyoe mantong lagée ukuran padé soh ipot lé angén, nyan ka jeuet piôh. Ka jeuet piôh. Bék neupeubos-bos droe. Jalani lagée biasa ju. Hah? Deuk ureuëng rumoh. Hai teumeu jak pike keudroe. Droe ureuëng laén, ureuëng laén ramah. Ya. Tetapi apabila lhée boh faktor nyoe ka ék neupeunuhi, nyan hana masalah lé. Pertama kreueh, keudua breueh, keulhée péng. Lhée boh sagai. Keubiasaan kaum ureuëng inong, enggak. Meunyoe kana lhée boh nyan, nyan ka aman. Hah? Oh, na cit nyang meulenceng, na cit nyang meuleset, ya. Na cit nyang memang lhée boh faktor nyan kana, ka iteumeung rasa, ya. Na cit nyang, kiban teupeugah, nyang mungken ya lagée haba nyan cit, ya, nyang ka peukateun droe, ka tabiat droe, ya. Nyan hana pat soe tham, hana soe keuneuk tham. Ibarat jih ka tabiat mie kan eungkot. Nah, meunyoe manok pajoh padé. Ha? Nyan hana peue tanak kheun, mie lôn hai pajoh eungkot. Hana peue adak eungkot na hai pajoh. Ka nyo? Meunan cit, adak na adée padé, ka nyo? Meunyoe manok lôn hai pajoh padé, nyang pajoh-pajoh tok manok gob. Ka nyo? Nyan kan dho, kan? Ha, manok lôn hai pajoh padé. Beutôi. Meunyoe troe neubi eumpeuen. Teutapi meunyoe hana troe neubi eumpeuen, thang, thang, bak adat, ha? Ipajoh, oh ya. Maka jih Teungku, jalani lagée biasa ju mantong. Geutanyoe mantong ibarat jih lagée padé soe ipot langét, jalani lagée biasa ju. Ha? Bék peuboh droe-droe nyoe, bék peuhayeue-hayeue droe, bék peucongkak-congkak droe, kan? Seolah-olah ata droe mandum padahai beupané. Hana bui lé meuté Teungku. Ka nyo? Hanya meunurot versi lôn, nyoe droe, oh, ka nyo?